kepada kita yang sudah pasti kita tidak bisa menghitungnya. Akan tetapi ketika kalimat Alhamdulillah kita ucapkan ataupun kita azamkan dalam hati, sebenarnya ada beberapa short message, ada beberapa pesan singkat yang Allah titipkan pada kalimat Alhamdulillah. Yang pertama, narekko riteppui makkadaki Alhamdulillah, tapakengke ku atitta makkada bersyukur kepada Allah tidak bisa dibatasi oleh ruang dan waktu. Kapan dan di mana, serta kondisi apapun yang kita alami, tetap diwajibkan untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bersyukur itu perintah. Kalau perintah itu tentu ada dasar hukumnya. Apa dasar hukumnya? Bersyukur itu wajib. Kata Allah dalam Al-Quran, "Fadhkuruni adzkurkum, waskuruni wala takfurun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ingerakka, uingerattoki, dan bersyukurlah kepadaku, dan jangan berbuat kufur." Salawat serta taslim mari kita sama-sama curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Jamaah yang berbahagia, begitu pentingnya yang namanya salawat. Ketika Nabi Muhammad berdiri didampingi oleh malaikat Jibril dalam sebuah perjalanan, tiba-tiba Nabi Muhammad melihat sosok makhluk yang tidak pernah dia lihat sebelumnya. Makhluk itu tangannya ribuan dan jemari tangannya itu jutaan. Makkeda Nabi Muhammad, "Man haula ya Jibril?" Iga iyaro? Makkeda malaikat Jibril, "Itu adalah makhluk ciptaan Allah yang diberi tugas oleh Allah mencatat seluruh tetesan air hujan dari awal bumi tercipta sampai akhir zaman nanti." Makkeda Nabi Muhammad, "Betapa mulia tugas malaikat itu." Nabi Muhammad penasaran, langsung makkutana langsung kepada malaikat itu, "Betulkah, wahai malaikat Allah, seluruh tetesan air hujan tidak ada yang luput dari catatanmu?" Makkedaro malaikat e, "Sama sekali satu tetes pun tidak ada yang luput dari catatanku, akan tetapi ada sesuatu yang tidak mampu aku mencatatnya saking banyaknya." Makkeda Nabi Muhammad, "Aga ero?" Makkedaro malaikat e, "Saya tidak mampu mencatat rahmat yang Allah turunkan kepada umatmu yang senantiasa berselawat dan bertaslim kepadamu." Allah. Luar biasa, Bapak Ibu yang berbahagia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Jamaah yang berbahagia, karena ini adalah malam ketiga, tentu definisi tazkirah atau takziah itu sudah disampaikan oleh muballigh atau muballighah sebelum saya. Tapi tak mengapa saya ulang. Tazkirah atau takziah yang kita kenal berkumpul dalam satu tempat, namun kita berada dalam keadaan berduka. Dan semua yang hadir dianjurkan untuk memberikan hiburan serta kesabaran kepada keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah Hajjah Halimah. Akan tetapi ada esensi pertemuan kita. Jadi siruntuk bawa kunyi. Esensi yang pertama adalah istighfar. Karena ada segelintir sahabat kita yang menyatakan kalau orang sudah meninggal sudah tidak ada lagi urusan. Jangan salah, Bapak Ibu yang berbahagia. Ternyata masih ada beberapa harapan Hajjah Halimah kepada kita yang masih hidup sekarang ini. Apa yang diharapkan Hajjah Halimah sekarang? Yang pertama adalah istighfar, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala hilaf, salah, dan dosa yang almarhumah telah perbuat semasa hidupnya. Tadi dalam perjalanan saya mampir salat maghrib sebelum Palakka. Saya salat Isya di Bola Toba Homestay. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, setelah saya salat, saya buka-buka postingan di Facebook. Iya, tabe, ketepatan saya mendapatkan postingan yang sangat singkat yang membuat saya penasaran dengan teman-teman dunia mayanya yang lain. Ada postingannya, captionnya terlalu singkat. "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Titik. Tentu ku idi baca ero mesti makkutana-kutanaki. Makkeda ko appakkonye nakati tau berarti ada berita duka. Tentu makkedaki ro lagi kita igaro mate. Saya juga termasuk penasaran. Maka saya buka komentar di bawah. Dia, Bapak Ibu yang berbahagia, semua pertanyaan orang, siapa meninggal? Iga mate? Apa salahnya kalau kita beribadah dalam sosial media? Tatamba-tambai cedde caption ta. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Hajjah Halimah binti Nise, misalnya hari ini, dan insya Allah akan dimakamkan ba'da asar sebentar di pemakaman ini. Semoga dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka liwa'ni dongo-dongona tema Facebook, ya kong kamu makkutana kadega mate. Apa itu yang berbahagia? Nulle ka pada metto tadi sama baca. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, pasti komentar di bawah semua mengatakan amin. Amin, amin. Ingat, doa yang diaminkan oleh minimal 40 orang tak ada hijab. Tak ada halangan. Yakin, Bapak Ibu yang berbahagia, doa itu dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya to ko puraki massempajang, magelloko massikkiri berjamaahki, kendati pun ada sahabat kita yang langsung tinggalkan tempat duduknya. Saya peringatkan kepada saudara saya yang seperti itu, kata Rasul, mo maga sibukta, mo maga egana jamatta, narekko puraki mabbere selleng, jangan tinggalkan tempat duduk sebelum membaca Ayatul Kursi. Kenapa? Karena Rasul ditanya, "Ya Rasul, surah apakah yang paling afdal kita baca?" Rasul, aga napau? Makkedai Nabitta, barang siapa yang menghatamkan Ayatul Kursi dubura kulla salatil maktubah, setiap selesai salat fardu, maka tidak ada yang menghalanginya masuk surga illal maut, kecuali kematian. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya Ustaz, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, na beka 33. Ada solusinya. Ko de dulle pale paggenne 33. Subhanallah. Tidak bisa kita cukupkan alhamdulillah 33 karena banyak urusan. Iya, kita ini berdagang, maka Rasul memberikan solusi. Dan sebelum Rasul memberikan solusi, aga statementnya Nabitta makkeda, ini manusia sudah banyak yang aneh-aneh tingkahnya. Ada yang gampang-gampang, tetapi sedikit yang mau mengerjakannya. Malah ada yang susah, waktu lama, biaya banyak, antri puluhan tahun, tapi iya tosi ro pada melo dijama. Bapak Ibu yang berbahagia. Salah satu di antaranya, makanya Nabitta, kalau kamu tidak mampu mencukupkan 33 sirit wiridmu setelah salat fardu, maka cukup 10 kali subhanallah. Tidak mampu alhamdulillah 33 kali, cukup 10 kali alhamdulillah. Tidak mampu Allahu Akbar 33 kali, cukup 10 kali. Di dalam Al-Quran, ke setiap kebajikan diganjar oleh Allah sebanyak 10 kali lipat. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, tungka-tungka puraki massempajang parellu. Salat fardu lima kali sehari. 5 dikali 30, Bapak Ibu yang berbahagia, itu berapa jumlahnya itu? 5 kali 3, 150. Nah, dikali 10 berarti 1.500. Itu perhitungan kita. Lain perhitungan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita mendapatkan rahmat. Lalu kapan kita cukupkan? Karena kita di sangat sibuknya. Tetapi koloni matu matinro wenni, tapassukkuni ro wiritta. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar, kata Rasul, cukupkan 34 supaya totalnya 100. Setiap satu kebajikan oleh Allah diganjar 10. Jadi kalau 100 sebelum kita tidur, dikali 10, 1.000. Sambungan hadis itu kata Rasul, barang siapa yang membuat dosa 2.500 setiap hari, maka gugur dengan wirid yang sederhana itu, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, sama halnya baru-baru ini teman-teman kita pulang dari Tanah Suci. Ada teman langsung saya telepon langsung. Masa mattawape, lokkai massiara langsung. Live streaming, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, makanya ale kelihatan modelnya, alena baca laleng modelnya. Semua orang menghadap ke Baitullah, alena HP-na tosi na tanga. Bapak Ibu yang berbahagia. Labbaik Allahumma labbaik, e Puang, kana mettusi pangobbimu Puang. Nulle makkeda Puang Allah Taala, iga mobbi ko iko. Sempajammu de gaga beres-beres. Bapak Ibu yang berbahagia. La syarika lak, de upaddoko Puang. Makkeda Puang Allah Taala mabbelle-belle ko. Magi pale murette turun ke mamu di padang Arafah. Untuk apa? Magi boncingi bocokna kampai lokka magai. Siaga litere buanyameng mutiwi lokka diamali. Buanyameng siaga litere lokka magai. Nasa lokka male pangeppi balu-balu. Berarti engka tu pale maddennuangi sangadinna Puang Allah Taala. Lain di mulut Bapak Ibu yang berbahagia. Kenapa? Karena kita tidak memahami makna apa yang kita ucapkan. Innal hamda, majeppu pappujimu punna manengi Puang, makkedasi Puang Allah Ta'ala mabballesi ko tu matu. Pakkulisu ko di Amali, mappabotting sajimmu di Sinjai, denissa makkeda poleno pole Mekka. Iya, nakiringekki surat undangan, diapunuki hurufu H atau hurufu HJ, dilona asetta diundangangi, nulle muka PKP undangan tengah pada mujokka. Berarti ko kepuji-pujian to. Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya seluruh ibadah ada tiga ilmu yang harus kita kuasai sebelum melakukan ibadah itu. Yang pertama adalah ilmu tauhid, apa sewata dari Puang Allah Ta'ala. Yang kedua ilmu fikih, tutorialnya. Yang ketiga adalah ilmu hikmah. Apa hikmah? Ketika kita tawaf, Bapak Ibu yang berbahagia. Apa hikmah ketika kita salat dan lain sebagainya? Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ternyata ada yang gampang. Pak Nabitta napasengi benena, "Ya Umaira." Iyaro Nabitta de nakena teppu-teppu bawang yasenna benena. Iya, "Ya Umaira yang kemerah-merahan pipinya." Iya tosi idi ko malo tokkeppu beneta. Aga dipidangi makkeda Hajar Aswad. Bapak. Bapak. Atau, oh, cambolong-bolong. Bapak Ibu yang, ada orang anaknya kasih malotong-lotong, cambolong-bolongku. Bapak Ibu yang berbahagia, berikan nama yang baik-baik. Iya, supaya maju. Kendati pun ada orang Eropa yang berkata, "What is the name?" Apa sih itu sebuah nama? Tapi tabe, jangan salah. Bagi orang Islam, nama itu adalah doa supaya macui ampe-ampena. Bapak Ibu yang berbahagia. Tabe, mungkin Bapak Ibu pernah lihat ceramah saya di YouTube. Nah, iyaro ada aku iya tellu. Alhamdulillah. Beneku ndi, alhamdulillah engka todo ceddi. Mana sama cawaki? Nah, dewa bongo-bongo ceddi tomu. Magi wakkeda alhamdulillah. Jancinna Puang Allah Ta'ala ko Korang. "La in syakartum la azidannakum." Ya ko musukkuruki utambai gako. Makanya usukkuruki karena ceddi. Semoga masih bisa bertambah. Baik, Bapak. Bapak Ibu yang berbahagia. Tawarengi aseng anakta magello-gello bettuanna. Supaya macce ampe-ampe. Ustaz, ko iya lagi aseng anakta, yang penting koki kurangi mala, weh, jangan dulu. Pangka matu toko kurangi majabat panna. Makanya ko murung tero kafirun. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, iya anakku, Pak, Ibu, pertama makkunrai, kedua urane si, ketiga makkunrai si, malah tidak naseng ugie. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala. Pangka tonga kasi datu katungke lo kebaletaneka. Ustaz, teko carana elo kimi buana makkunrai, Ustaz. Makkadaka de, ya wallu peto seddi maka. Ya utali rottu. Baik, Bapak Ibu. Makanya Ustaz, engka paguru ka Ustaz karena menre kanan kino kiri. Kada kaje molle pole patengnga. Pada itu jaji. Baik, Bapak. Ya, kok ngomongin itu gini. Ya, jadi anak pertama makkunrai wareng aseng hafiz Qur'an, yang berarti pakkapala Quran. Terbukti, Bu, nama adalah doa. Alhamdulillah, mappammula mupi wettunna kelas 3 sanawiyah sudah hatam 30 juz. Alhamdulillah. Baru-baru temme SMA. Alhamdulillah, berkah hafalannya, berkah hafiznya. Alhamdulillah, bebas tes. Masuk ke perguruan tinggi negeri dengan jalur seleksi prestasi akademik nasional dan diterima di dua program studi. Pertama, kesehatan masyarakat dan kedokteran. Bapak Ibu yang berbahagia, itu berkahna Quran. Bapak Ibu yang berbahagia. Ya, aja nomor kurang tega sih, Pak. Tasele-sele kini kelinga anak ketigaku. Dipase ujan tutup, dipase sarjana, dia lahir, warengi aseng Qariah Magista. Masternya pembaca. Iyaro anakku iya depa nisseng mabbaca pettika kertas, pasti nakarebbe. Nakape-kape, aga bobbo nakape, ko naka, degaga masalah. Karena memang ngasenna Qariah Magista, masternya pembaca. Depa nisseng mabbaca, mala tuttu bijitta, mala bobbo. Alhamdulillah sekarang ini baru kelas 4 SD, hafalannya sudah masuk juz 10. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, nama adalah doa, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, makanya Bapak Ibu yang berbahagia, makkeda Nabitta, "Ya Umaira, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya," pesan Rasul kepada kita semua, "La tanami hatta ta'mali arba'ati asya." Jangan kamu tidur sebelum melakukan empat hal. Apa kata Rasul yang pertama? Jangan tidur sebelum kau hatamkan Al-Quran untuk dirimu sendiri. Akkeda Aisyah, "Pekogi carana kasi loi patemma korangnge? Na macawe ni moto massempajang tahajud e. Masa lo dibaca maneng cedde Quran ya Rasul, makkeda Nabitta, iyanaro anena tauwe, mappamula Aisyah aneh sampai sekarang ini. Karena dia belum paham. Apa aneh masa lo dibaca maneng cedde Quran sebelum matinroki? Na makkekkue marejji-rejjini tu kapang ko loki baca Quran nappa matinro. Pae rata-rata HP maneng dipesse. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, pekko carana? Makkeda Nabitta, ko de mulle baca maneng itu satu mushaf Al-Quran, cukup kamu ulang tiga kali Al-Ikhlas. Bapak Ibu yang berbahagia. Ya. Kemudian yang kedua kata Rasul, jangan kamu tidur sebelum umrah dan haji. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, egana to ditipu. Kasi diasi kampong ko diamalis, lebih 10 ditipu. Lolo ko umrah dipatajeng, Selasana matu mujokka di, lettu kasi Juppanna makkeda depa najaji visa. Lisu siro kasi diamali. Bapak Ibu, Arabana pasi di, menre siro kasi Arabana, Araba apa ibu? Sattunna pasi di, lettu makkekkue. Loni makkara-kara, Pak, loni pelisungeng duina. Bapak Ibu. Nah, itu kata Rasul, aneh ini manusia banyak yang aneh. Engka malemma ya we, karo marejjing lo dipigau. Bapak Ibu yang berbahagia. Aga lemmana, makkeda Nabitta, jangan tidur sebelum umrah dan haji. Makkeda Aisyah, pekko carana na kita ada di Madinah. Kata Rasul, cukup kamu ulang tiga kali zikir yang kita baca antara Hajar Aswad dengan makam Ibrahim. Apa yang kita baca di sana? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Bapak Ibu yang berbahagia. Dan saya jamin, umrah dan haji kita sebentar malam sebelum tidur, Bapak Ibu yang berbahagia, natarima Puang Allah Ta'ala. Ketimbang kita ke sana, ke tanah suci Mekah, tetapi mattawafu itawe idi massiaran langsung ki. Bapak Ibu yang berbahagia. Tujuan apa siaran langsung? Kalau bukan untuk memberitahu semua teman-teman kita, makkeda engka sika makkekkue umrah, Bapak Ibu yang berbahagia. Engka sika makkekkue di Masjidil Haram haji. Bapak Ibu yang berbahagia. Ingat, ketika ibadah itu kita lakukan sementara ada niat agar supaya diketahui oleh orang lain, Bapak Ibu, itu riya dengan sendirinya, automatically pahalanya gugur dengan sendirinya. Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya hati-hati. Makanya kata Rasul, sekali saya ulang, aneh memang ini manusia. Ada yang gampang, ya wega marking lo napigau. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, kemudian selanjutnya kata Rasul, jangan kamu tidur sebelum orang yang membencimu berbalik menjadi cinta kepadamu. Sebenarnya ya guruku riolo nacaritangaka makkeda, masuli tu nasenna iye, kacipute pernah tudangi tu riolo. Iya, makkeda tu mate cenning rara senna iye. Bapak Ibu yang berbahagia. Yang benci berubah menjadi cinta. Makkeda Nabitta, pekkogi, makkeda Aisyah, pekkogi carana ya Rasul? Makkeda Nabitta, cukup doakan mereka supaya dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tutorialnya ya Rasul? Apa yang kita baca? Makkeda Nabitta, Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Eh Puang, addampengi dosana selleng urane, selleng makkunrai. To mateppe urane, to mateppe makkunrai, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal, insya Allah yang membenci kita akan berbalik menjadi cinta. Bapak Ibu yang berbahagia. Kemudian kata Rasul yang terakhir kepada istrinya, "Ya Umairah, aja mumatinro sebelum kau jadikan Rasul dan Nabi di akhirat nanti akan memberikan syafaat pertolongannya kepadamu." Kata Aisyah, "Bagaimana caranya Rasul? Tutorialnya, tuntunannya?" Perbanyak membaca salawat, lalu kamu tertidur. Bapak Ibu yang berbahagia, lemma papale kasina idi agamata. Tammangkiki makku maca, Pak, mega tu ditipu di lo ke Mekah, dena wokko po. Bapak Ibu yang berbahagia, padahal makna 7 juta na waja. Wih, katu ngetto pale tau. Iya. Naseto amali nasesa Belanda. Baik, Pak. Bapak Ibu. Maneng kebangsaan mana lo mau tepperi dah. Nangka Departemen Agama, Bapak Ibu yang berbahagia. Coba mana Departemen Agama, pasti kamu tidak akan tertipu. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Iro Pak, rajin we sesa kasi Pak, nasa keluarga we Ustaz. Maja sedih, ya iro pencari lo. Lo kata na tipu. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, itu tadi yang pertama. Yang diharapkan oleh orang yang meninggal kepada kita, istighfar. Bapak Ibu yang berbahagia. Lalu, istighfar itu ada dua manfaatnya. Manfaat di dunia dan manfaat di akhirat. Orang yang suka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Allah dalam Al-Quran, "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Itu ketika Allah menggunakan kalimat "wa yumdidkum", berarti Allah akan tumpah ruahkan harta benda dan keturunan. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, ini Syekh Hasan Al-Basri, seorang imam besar pada zamannya, Bapak Ibu berbahagia. Sampai sekarang ini kita yang selalu membaca kitabnya. Ketika dia selesai salat, dia duduk di masjid, berdatangan jamaah bertanya kepadanya, curhat kepada Imam Hasan Al-Basri. Ada curhat, "Ya Imam, kenapa saya punya usaha selalu gagal? Yang kedua, kenapa tanaman saya selalu tidak berhasil? Kemudian, kenapa saya selalu kekurangan dibandingkan dengan yang lain?" Tiga pertanyaan, tiga curhatan, satu jawaban Hasan Al-Basri, perbanyak istighfar kepada yang berbahagia. Itu manfaatnya di dunia, manfaatnya di akhir, maka kamu akan mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga Allah, uiddat lil muttaqin, dan semua itu diperuntukkan bagi mereka yang bertakwa. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua yang diharapkan Hajjah Halimah kepada kita yang sekarang masih hidup, khatmil Quran. Tapatemme'ka lalo kasi baca Al-Quran. Karena itu yang diharapkan. Ya, Ustaz, ko de' nulle baca Qurangnge satu mushaf Al-Quran, aga siro dappi-dappina, Nak? Iya, dappi-dappina kita bacakan hatinya Al-Quran. Apa itu hatinya Al-Quran? Surah Yasin. Bapak Ibu yang berbahagia. Ustaz, liwa lampe ta surah Yasin, Ustaz. Iya. Aga piro dappi-dappinang, siapa tahu kau ponco-poncomu, Pak Ustaz. Iya, tabacanga bawani Al-Fatihah, Ummul Quran. Ustaz, de' wapala Al-Fatihah. Alhamdulillah, kalau alhamdulillah, apa, Ustaz? Baik. Bapak Ibu. Pantu pura pakawing kudu diamali. To silariang. Namanya saja silariang. Bapak Ibu yang berbahagia, mapperi-peri. Jadi, sebelum saya nikah, sebelum saya nikahkan saudara, tolong hafalkan surah Al-Fatihah. Awe monro mamenye, we ceba pasti lo ganda. Tappana yede iya to nasilonga ko sas mappatowa pale lo pakawing ko. Makkadaka, tabe, wangkalinga tu bicikatta. Iya pakawing, Pak, mengundurkan diri mange. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi ayo dipakawing. Makkadakai, Al-Fatihah, pura ko massikola, puraka massikola. Masa de' bisa Al-Fatihah, tappa kakabbi kede, Alhamdulillah, aku diseng Al-Fatihah. Alhamdulillah, palamu Puang. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, saya sebenarnya Yasin itu, ini Hajjah Halimah naharapkan ladde pole idi. Tetapi kita yang hidup, kata Rasul lagi, di sabda yang lain, jangan tidur sebelum menghatamkan empat surah. Apa yang pertama? Ar-Rahman, supaya mabbarakkai pulianna lakkaitta, Ibu. Tapi Ibu, aja kasi tabaca bawangi wenni-wenni Ar-Rahman. Tolong juga pahami jama-jamanna lakkaitta. Iyo ko jamanna lakkaitta pada-pada dijaga makku seorang pegawai kasi. Iya tu idi pegawai kasi, taccica maki matterima gaji suleng. Tetapi Ibu, wenni-wenni tongeng temme Ar-Rahman, tapi arisanna tappitu, lona wajar suleng. Maka di Ar-Rahman cauki Ustaz. Taliu. Taliu atosi arisanna. Bapak itu ibu-ibu na budi meto tarisa. Nasa dikira-kira itu mitai. Baik, Pak. Masa engka arisatta power. Awe, tamat betu gaku. Tupperware. We, liwani ega. Pasti aga kelompokna tamaki. Dua nomor lala. Apa itu? Jadi ro Tupperware ko isusu ni lettu palpo bolana. Sisenna matu lakkainna lo manu pakasiri-siri. Aga nareng lakkainna pande plastik. Keru-keru topa. Pura topa na tudo banyamu cipolo. Bapak Ibu yang berbahagia. Anu, nulis apa mega kasih dipakai. Baik. Iro, ko maka Tupperware. Igonci topa ro pitunna ro labari. Nataro gato polena. Mako di gato polemu. Bapak Ibu yang berbahagia. Lana lakkemu masapa di kurasiri. Baik, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan. Ya, kutomi mali mega mapakku itu. Bapak Ibu yang berbahagia. Bobone di aga-aga mapakku. Apa? Baik. Yang kedua, Ustaz, Pak, lo dibagi-bagi, Pak, diuli petang mana cina lita ro pasura, Ustaz. Oh, dibagi-bagi. Oh, di ladde dibagi-bagi. Iya, magello baca Rahman, makkunrai baca Rahman. Karena itu mabbarakka pole na lakkainna. Fadilahnya Al-Waqiah supaya malomoki massappa dalle. Jadi kuloki bagi-bagi idi tosi bapak-bapak e, baca Al-Waqiah. Iya, ko de' issa mengaji kan zaman sekarang ada Play Store. Please download Quran digital. Setiap malam dengarkan Al-Waqiah. Ujami, Bapak, praktekkan matu mappammula ko dikuloki matinro. Ujami bekka 40 bawang dibaca matteru-teru tu Al-Waqiah. Iya ko de' apa santai-santai diapalani. Iya ko nabaca tau salah sambunganna, isseng pattuju. Bapak Ibu yang berbahagia. Ustaz, Al-Mulk Tabaraka, ika tosi baca aku, tujuanna ibaca Al-Mulk wenni-wenni, supaya malomoki massarang nyawata siba tubutta. Jadi Ustaz, kalau ki bagi, ika tosi magello baca, oh iya, macoco umuru'na. Iya, jadi kong kala tota atau neneta monro bolata, mette ni kasi malasa-lasa. Tapi de' topa tana mate. Daripada monro mi maposo, more cakkekki na dapi ele. De' tu ngelli, de' tu ngelli matinro, Pak. Ini de' kanggu to. Foto to sila tola to si bade ni majje de. Nama baca Al-Mulk Tabaraka. Paling tosi macawe mate. Ayo tosi, Bu, maco umuru'na. Yang keempat, Ustaz, Yasin, iga baca Yasin. Yasin fadilahnya supaya malomo matu massarang nyawata si, mohon maaf, supaya Yasin itu dibaca oleh anak-anakta, kung kena macam mengaji. Ya, supaya kita terhindar dari bencana dan bala, Bapak Ibu yang berbahagia. Ya ko degaga anatta macam mengaji, idi tosi ibu baca siro. Limit menuju wajib, kata Rasul, hampir diwajibkan bagi setiap istri untuk menghatamkan surah Yasin setiap malam. Kenapa, Ibu? Karena ternyata, Bu, bala bencana yang paling dahsyat bagi seorang istri adalah kehadiran wanita lain di sisi suaminya. Jadi tabe, Bu, de' upa guru salah-salah ki. Apalagi ko polisi, polisi lakkaitta. Bapak Ibu yang berbahagia. Iya. Bapak Ibu yang dimuliakan. Bayangkan di mana, Bos? Iya. Bahaya itu polisi, Pak. Tak dua patimban. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi ya, Ustaz, kalau bahaya, bahaya. Bahaya. Polisi. Baik, Pak. Bapak Ibu yang berbahagia. Apalagi ko pelabuhan tugas. Oh, iya kan? Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Di upe toriki Ibu di. Bettuanna ya Yasin, Yasin dibaca wenni-wenni. Kuloki bagi-bagi anakta disuruh baca Yasin. Tapi di makkunrai tabe di, Bu, limit menuju wajib. Hampir diwajibkan bagi setiap istri untuk menghatamkan surah Yasin setiap malam. Tadi saya katakan, Bapak Ibu. Tapi ada syaratnya, Ibu. Empat surah ini sudah kita hatamkan malam hari. Pak polisi, bapak-bapak sudah mau keluar mencari nafkah pagi-pagi. Please, Ibu, antar suami sampai di pintu gerbang. Antar suami tidak bisa. Ya. Ya, apa? Apa, Pak? Kasih. Aja kita kurasi ada ini. Ya. Ya. Antar suami sampai di pintu gerbang. Antar suamita dengan senyuman yang paling manis yang kau miliki selama hidup di dunia. Dan silakan tatap jasad suamimu sampai hilang dari pandangan matamu. Jadi, ko lengnge de lakkaitta pole pakkitatta, Ibu, pejamkan penglihatan mata kepala, akkapadeki. Buka penglihatan mata hatita, bayangkan lakkaitta messu massappa dalle, Ibu. Akkapadeki, nappa baca inti Yasin, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Selamatlah, wahai kau suamiku, dari godaan ABG dan non ABG. Jamaah yang berbahagia. Padua mitu manggoda lakkaitta. Ya, ko tania anak dara pasti kajo-kajo. Ya, ko tania kajo-kajo pasti anak dara mattentu. Ini ro bawang. Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi syarat selanjutnya, Ibu, ku labe'ni lakkaitta massappa dalle, de'na dite, akanero, lampu stopna otona, motoro'na, pa mallinu de kunro de fotona cikke lalengnge. Bapak. Iya, tamani gatti bolata. Tetapi curhatan seorang suami kepada saya, "Ustaz, ya, beneku degaga mappakere-kere. De kepana kanang kalinga caramata, Pak Ustaz." Iya. Menengka issenna, pada-pada tak aku nisseng. Nappa ka matu makkatenni goncing oto, makkatenni setir oto. Moni siapa iko? Sisenna utanga, "Weh, beneku mapece." Magi sero napece gak kasih. Na denre pura rasa pungang inti Yasin apa ka massu? Apa itu yang berbahagia? Salama ko. Pada-pada Puang Allah Ta'ala makkeda salama. Itu bettuanna salamun qaulam mir rabbir rahim. Nah, anjuran Rasul, ketika istri ditinggal suami mencari nafkah, tamani bolata tudang-tudang. Ya, kemudian lokkani mala wae jenne, Ibu, ajjenne ki. Ustaz, lo siki maga majjenne, Ustaz? Ya, ko purani majjenne, assempajang duha ni minimal dua rakang. Ku pura ero, Ibu, elloni ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, engkaro kasi ambo anakku messu massappa raka dalle. Iya ko dalle nengka mupi kulengi panonnorang lalo kasi ko tanae Puang. Iya ko engke ko tanae Puang tapessurakka. Iya ko mabela pacewejakka. Narekko marejjingi lomoiyakka. Narekko cedde tambaingakka Puang. Tawereng lalo kasi ambo anakku dalle halala mega mambarakka." Turu pekkoge tau adengnge Nabi Sulaiman alaihissalam. Artinya, Ibu, lakketta pajokka kassana di saliweng bola, idi makkunrai pajokki alusu'na ko bolata. Bettuanna pamega paddongetta pasca salat duha minimal dua rakaat. Itulah intinya sebenarnya berkeluarga. Iya, tetapi sikampokku di Amali. Nah, apalah acara maku ya? Nah, apalah acara Amali sih? Iya, pasti kampokku cerita, Budi. Tapi namo kilo-kilo cerita, nah, apa ki siruntu ya? Bapak Ibu yang berbahagia. Sikampokku di Amali, nah, apalah acara maku ya? Tapi mergina jama. Pak di Amali kami itu istilahnya makkunrai konta besi. Apa yang berbahagia? Napi matu makkatani goncing oto lakke, goncing motor lakke, nah, benena tadi beta mahelle loppo. Mata aja kuda tata loto macu. Iya, kalau lo kakak masih, nah, Nabitta itu nasuruki bagi job, Bapak Ibu yang berbahagia. Suami yang kerjakan kasarnya di luar rumah, iko makkunrai pajokki alusu'na ko bolata. Apa yang berbetulna, taruh mega paddongetta, pasca salat duha minimal dua rakaat. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, kemudian apa lagi yang diharapkan? Aruh, na mega muparo. Bapak Ibu yang berbahagia. Kawin Nabi si kawin denre, anu, ahli waris kada Ustaz, tar melampe-lampe kada kangkeling mi jolo. Kada, mukodena kada, stop. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, tiga hari lo. Bapak Ibu. Mata teko cara ipa teko de pegang perintah. Nah, iya agak taruh. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang diharapkan Haji Halimah kepada kita? Iya, badal umrah, badal haji. Bisa digantikan umrah, bisa digantikan haji. Ketika semasa hidupnya ada niat untuk menunaikan kembali dan ada harta yang dia tinggalkan. Dan yang boleh membadalkan umrah atau haji, Haji Halimah, adalah keluarga yang sudah pernah umrah dan haji pula. Ustaz, kok tiga kasih to tua dibadalkan? Bisakah orang yang masih hidup dibadalkan umrah atau haji? Boleh. Yang penting orang itu sudah uzur. Bapak Ibu yang berbahagia, macuani kasi umuruna, nengkamo duina. Bapak Ibu yang berbahagia, parenci poti kalau di sele napa duit alai pake. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang diharapkan orang yang sudah meninggal kepada kita yang masih hidup. Nah, tabe, siapa di antara kita yang mengantar Hajah Halimah sampai ke tempat peristirahatannya yang terakhir? Coba angkat tangan. Semuanya alhamdulillah. Elo ka jawab pale makkutana, wettunna loi lemma Haji Halimah, engka ga samma dengkalinga pole kuburu di laleng? Degaga, nala de cedi dengkalingai. Pasang denya dengkalinga lari penraki medde. Anta mappakatau toni tu ada anak kuburu itu. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, ini juga aneh juga manusia sekarang. Loke mengantar atau mate, masselfie masalah langsung si buisana. Wah, buisana misalnya tu tettong. Masya Allah, Nabi tadi tadi kata, "Ya Rasul, bagaimana hukumnya orang yang duduk di atas batu nisannya orang yang sudah meninggal?" Kata Rasul, "Lebih baik kamu duduk di atas api yang membara ketimbang kamu duduk di atas nisannya orang." Iya, alena lebih pasia, patettoni koro macawa masselfie. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika kita mengantar jenazah, mau dimakamkan, itu kuburan dibawa berteriak-teriak. Apa teriakan kubur? Yang pertama, "Ana baitu wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian. Pasti maciro-ciro maneng ko matu, iko matu. Acawa memang no makkakku ya, selfie memang no biasa. Pasangka memang ni secara langsungmu, Bapak Ibu berbahagia. Pak ko mati ko matu, pasti macino-cino kuburumu. Kamu sendirian di bawah. Tetapi kata kuburan selanjutnya, kucaki macino-cino, banyak, banyak membawa teman masuk ke dalam kubur. Kata kuburan selanjutnya, apa teman yang bisa menemani kita ketika kita sudah meninggal dalam liang lahat? Kata kuburan, perbanyak berinteraksi dengan Al-Quran. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi yang diharapkan itu berinteraksi. Sering-sering memegang mushaf Al-Quran. Sering-sering membaca Al-Quran. Tapi ku diapala ya Quran, alhamdulillah. Tetapi yang napakilori agamai berinteraksi. Ya, namu ceddi mi hurupu dibaca, tutusi Qurangi, pakkadangi nun, tutusi. Bapak Ibu yang berbahagia, baca alif lam mim, tutusi. Makanya no, ayat manemmu, Bapak Ibu yang berbahagia. Tapi makanya malaikat kan di topa tu tahu ini. Asal jadi bahu pun baca napa aja sih. Bapak Ibu yang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang pertama kata kuburan. Kata kuburan yang kedua, saya ini adalah tempat yang gelap gulita. Bapak Ibu yang berbahagia, mapettang apa tu kuburu? Maga sugina, Pak, di mondina dia lima. Napalorongang listrik tama di kuburu. Tidak, Bapak Ibu yang berbahagia. Mate tomatoanna Pak Yusuf Kalla. De napattamakang iro, apa, kabel sibawa balo tama di kuburu. Jadi pettang apa tu kuburu? Kata kuburan selanjutnya, kocaki pettang apa kuburuta, passede memenno lampu penerang masuk ke dalam kubur. Kata kuburan selanjutnya, apa yang menjadi penerang dalam kubur kita nanti adalah perbanyak qiyamul lail. Oto-oto ki massempajang penni minimal dua rakaat, Bapak Ibu yang berbahagia. Lalu kata kuburan selanjutnya yang ketiga, saya ini adalah tanah. Depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah, semuanya adalah tanah. Kuloki magello lewu-lewuta pada-pada lewu-lewuta kulino, siapkan tiras, siapkan kasur, siapkan tempat tidur dari sekarang. Apa itu tempat tidur kata kuburan yang kita persiapkan dari sekarang? Perbanyak beramal saleh. Apa yang berbahagia. Kemudian kata kuburan selanjutnya, saya ini adalah tempatnya binatang berbisa yang akan menghadang kalian, mengisap darah, memberikan racun kepada kita yang sudah meninggal. Tapi kata kuburan, kuloki salama pole bisa, binatang berbisa dari kuburan kita nanti di dalam, maka siapkan penawarnya dari sekarang. Apa penawarnya? Perbanyak membaca kalimat basmalah. Agi-agi lo tapi go, Bismillahirrahmanirrahim. Kata kuburan yang terakhir, saya adalah tempatnya Mungkar wa Nakir akan memberikan pertanyaan. Siapkan jawabannya, kata kuburan, dari sekarang. Apa jawabannya? Perbanyak membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Kayak gini, Ronald, ini betul. Ini sudah 40 menit. Aturannya itu cuma 40 menit. Apalagi ya, nemu ya itu kurang manre. Ini, Bapak Ibu yang dimuliakan. Ini ya sesa kai. Pak Dega tu sesa ki macam amat Yusuf dan meja makan. Bapak Ibu, yo lo na wega di meja. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduh, tapi tak kali bosku. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia, terpaksa tambah-tambah jolo cete. Ya, baik, jamaah dimuliakan, puasa medei. Ya, jadi sepatutnya kali mana ceramah apa penting betul mundi. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, tabe, idi diamali, makku matoka pakko Bone Kota, Pak, pada-pada biasa to amali lokka Bone mabbola, Bapak Ibu yang berbahagia, atau Bone Kota mabbene kundo di kampung. Pada-pada tu kebiasatta, 11 12, Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, biasa ya ramalanna, kan kebetulan saya diundang di Kediri. Bapak Ibu yang berbahagia, jadi malam pertama sampai kelima di Kediri, tetapi natelponka Pak Bupati. Pas lo to syukuran, baru-baru pura dilantik rote. Ustaz, moto lengekka ro, Pak, manengka tappa engka telpon ngalona matinro. Isenna wita, wih, Pak Bupati, alhamdulillah, aga ngare ro. Namanenda tona nataro. Maka ada kasih senna lo no bika maceramah da malamagana. Napuru janci maneng tau. Cocok. Ustaz, dampingika matu buka puasa pertama di Bakungi, Ustaz. Syukuran toni, kada ka, degaga. Ko ana guruna punggawa, langsung makkeda ki siap, Puang. Insya Allah, Puang. Pada kantor puri janci. Apa yang berbahagia. Tapi Ustaz, lettu ka di Leppujangnge. Nona maddero, purani manre, purani massempajang, pamita jolo, Puang, moga kamali. Baja si Ustaz si, loki leki loko di rumah jabatan di, maceramah ko jolo sebelum buka ki. Ah, mati ni dua penina ro Alfa di Kediri. Pura ro wong aku, mattelpona loka di Kediri, kada ka tabe. Pak, saya sudah pernah berjanji, tetapi karena ini perintah dari Bupati, langsung dia respon, "Ndak apa-apa, Ustaz, yang penting aku majakang laki matu." Kada ka ape, ko carana acara matoko pura loro, pura asaraga. Ini ketua mati cara itu pura loro. Tetapi terpaksa, Pak, loki aku majakang lah. Bapak Ibu yang berbahagia. Pura iro, lima malam di Kediri jadwal saya, langsung ke Sulawesi Barat. Iya, lima malam juga. Setelah itu mampir di Sidrap, mampir di Soppeng, kemudian setelah itu langsung ke Nabire, Masjid Nurul Bahri Smoker, Papua Tengah. Apa itu berbagai? Kukaru malleppo Idul Fitri. Iya, karena egana jadwalku di Bone, egana jadwalku di Sulawesi Selatan. Pokoknya mabbaju gamis, ulo ke bandar. Ko menapa sawa e, nappa mappaselle. Bapak Ibu yang berbahagia, Pak. Kunro kami ke kasi de pada-pada keyakinatta. Naseng maka matu iga. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi terpaksa, aku nak pasal mappaselle. Bapak Ibu yang berbahagia. Di sana di Timika, bukan Timika, di Nabire. Di Nabire itu mega Ugi. Banyak orang Bugis, Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi ku maccarama na ko di Nabire, waktu engka mabbicara Ugi cipolo, supaya harapan saya ini rugi, matu kubur ki matara do, di kalau kebolaan. Kue mako toge. Pura di matarawe. We ustaz Ugi to soppe kati ya ustaz di lo kaki boleh kau kok kada sabar aku. Bapak Ibu yang berbahagia. Atau tacidi kaya ustaz. Masya Allah, iya, kepatugi. Nah, iyaro wettu sebelum maleppeki, purata massempajang Isya, purani takbiran, naduppaka lao ke bolana. Ustaz, uduppaki lokka jolo bolaku, Ustaz. Kalau ki maga, nasoloki mabbaca-baca doang, Pak Ustaz. Kau pada-pada mu. Jadi untuk latoku, Pak Ustaz. Kada kata bunga kasana latota. Pak, mapakku ni takko bulu kuku e, dewa takko sana latoku tu kiringan. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi hati-hati, jadi hati-hati. Kuya mau bide na magello lo, ko latoku kiringan. Dia ada tawanan latomu. Ini bisa membaca. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, ini Ustaz, nenekku Ustaz. Jadi amali bapakku. Ku amali tak liwali, dulu tu baca-baca doang. Waktu pau, lo kita ki baca-baca, Pak. Bapak Ibu yang berbahagia. Katonganna ko, ko maca na sokko bampa. Untuk ini, untuk nenekku sa jolo. Iko malah ko maca. Nah, itu bagi ko maca mu pas ada pedar ki. Itu lu ngetel miti. Kenapa mau kiringan ini mulai ke anak polisi. Bapak Ibu yang berbahagia. Kapan dia lebih aneh? Tahun 87, baru-baru tamat listrik di kampungku. Bapak Ibu yang berbahagia. Pura ro. Apa tuh? Ini ose Cina aku pada ganggu, Pak. Konsentrasi. Tak kalah mati Maluku mana? Ada yang sebenarnya Pak Ustaz sependapat kah? Maka ada mandek hijau. Tapi bisa ini kena bola. Kita bisa dibaca kok. Masyarakat juga kayak ini bawah. Masya Allah. Dia nggak cuma derita gitu macam rame orang yang. Nah, liwat lu putar tuh. Bapak Ibu yang berbahagia. Masalahnya deh, maka malampe cara nih liwat tuh kan namu. Ini amal lepa-lepa dia, Bang. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan. Nah. Oh, kalau mau yang lucu, lebih lucu lagi, buka-buka YouTube. Ketik Hafid Mapatoba. Ini nama tuh tappa anak di YouTube pada-pada tappa. Dan namanya Hafid Mapatoba, Bapak Ibu jangan lupa like, share, subscribe. Bunyikan loncengnya terlebih dahulu. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, ulangi yang banyak dari Lisur. Tahun 87 baru-baru tamat listrik di kampungku. Pura ki malah penobi kalau kau baca-baca doa. Pura ribaca, pura ni manre, lo kamedde, tapi kasi baki baru ku yolo sumpangi. Jadi apu-apu capa dende de gaga. Kada, oh, katanya bagi, lo tadi baca iya, selo tu Pak Ustaz. Maka ada untuk agak tosi untuk kilometer itu, Pak Ustaz. Lo kena kontak. Ini kan setahun itu kilometer. Biar khusus kilometer ini kau nak baca. Supaya dia bisa bicara ada kilometer. Bapak Ibu yang berbahagia. Mana mani? Bapak Ibu yang berbahagia. Iya, terakhir Ustaz, si Abu Nasdi 20 bawang nih, Ustaz. Pak Capu baki lagi lo terpakai pun nanu, Ustaz. Ini ada mau apa, Bro? Nah, terus mau pindah ki capu bakimu. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, pertanyaannya, bolehkah atau tidak kita kerjakan seperti itu? Itu yang saya mau bahas. Sebenarnya, kalau orang sudah meninggal, tentu dunianya dengan kita berbeda. Kalau dunianya Hajjah Halimah dengan kita berbeda, tentu makanannya berbeda pula, Bapak Ibu yang berbahagia. Lalu, iyaro sokko bampai napomacang untuk nenena. Iye, panasa naro kaluku. Bapak Ibu, pura ka mabbaca apa, bro? Di Batu Nong, Kolaka Utara. Kukar pura Pak Guru 7 taung. Napa kamu tasi lo kamu ne? Iya si buakku kasi kamu ro kos-kosaki kunro. Iya, ini kamu torokku. Alena kamu torokna, tapi de so baca-baca doang. Jadi kungka pangobbi, magatti pihak. Ustaz, ya pegang deh. Bisa we kasi masuk, bisa masuk nah. Makanya kaba, pegang deh. Pak Omel dia lah. Dia lo kebetulan tuh pare-pare mau bikin baca-baca doang. Untuk nenena, Ipersis yoloku. Panasana menurut iya rupa kaluku ye. Rupa kaluku ka. Manakka rupa kaluku ye, Pak, dalam atikku ye. Yero sibuaku puraku makkeda wala doalli ami, depa disuro tappa malamani sinru kuro baki coli. Na sinru ro rupa kaluku e. Napa na pertama ko lise'na panasae. Padena gaba tu jadi macebbo, matteru nanre. Pas massu toli punana bola masih elo. Sibuaku, Pak. Sellu salah matanda. Teko cirana, ternyata rupa kaluku to ngali naseng goreng kaluku. Jadi pas anre, ternyata rupa kaluku. Yale rupa kaluku jemmu-jemmu ku jari. Napaki mala panasa, pakai le minyak kaluku mi. Apa aja? Ale lo. Lo kada pasanre, lo metto kombe. Apa? Masa panasa sana rupa kaluku. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kisah nyata. Bapak Ibu yang berbahagia di Batunong, Kolaka Utara, Kecamatan Ngapa. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lain lagi di Wajo. Iya. Engka to koro. Eno piki baca-baca, tudang eno kasi siaga tata. Oh, napi lo kesa padu-padu ko bali bola. Bapak Ibu yang berbahagia. Takka padu-padu batang, pura natunui. Persis apa sih ku iwadeng ku na ciccorang. Bapak Ibu yang berbahagia. Engka tau koro nule, baru-baru pole masuk pole pesantren kilat. Bapak Ibu yang berbahagia. Mage, majello-jello tu kudu, Pak. Kamananya naseng bidai. Oh, dia udah aja mabbaca no. Pak, naseng dikasih bidai dulu pada selada tu lo kesapa. Bapak Ibu yang berbahagia. Naseng pekerjaan sia-sia. Kada kak meneng kana, muasangi dupa-dupa bidai. Naseng bidai memang. Pak, naseng Hindu mitu pake dupa. Kaita pada ceng. Ku Hindu pake dupa, idi sedangi pake toki mage, makkeda Hindu toko. Tapi asena se Hindu. Coba tinjau kau usah sama lain. Majani di teku sasi jago rupa magati viral. Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi makkeda aku apa itu boleh pendapatmu aja tolong pake oto. Jadi aku bukan oto si baru, malah ada bukan. Mister mu Hindu na pake oto Hindu. Makkeda usah. Kan itu oto ternyata makkeda kacocok. De metena kuakkada itu oto agama, tapi idi iga tosi pagguru bele-bele ku dupa-dupa maseng agama. Sehingga muaseng bida. Itu dupa-dupa tadi agama. Aganya perlu wanginna, aromanya yang harum. Kupidani rona, menre-menre tosi ada sedih tanre aleku. Apa manusia biasa. Saya ini di alumni kader ulama Majelis Ulama Indonesia angkatan ke-9 2011. Bapak Ibu yang berbahagia. Angkatan ke-11 2009. Ya. Guru saya di kader ulama pernah menjelaskan dalam kuliah umum, Bukhari Muslim tidak menulis sebuah hadis sebelum membakar kemenyan. Sarekkoammengngi mawangi rongangnge naddeppe malaika. Umar bin Khattab, dene de makkatobba ko mimbar sebelum membakar kemenyan. Sarekkoammengngi mawangi masiji naddeppe malaika. Tapi addampe-dampeki sikampokku di Amali. Ku mabbaca-baca doang, natanya metto wangi naparluang, rumpu metto mi bawang. Sesa buka luku setengah rako. Nitte koro monri bulana. Napa-napa ri penne-penne. Tapi ini ko sedang kasoro ya, sedang rancangi na tatai bola kasi setengah liter. Napa na pinggi minyak tanah suppengi colo madumpu kapal kamar. Nami di Pak Barasanji mure to nararo rumpu. Isa na kini sanro na konro kamar aku di lalengi. Usah sulit to, putu bacana kasi sanroku, Pak. Tapi to, gue matai. Makanya karumpu sabu le cukup itu. Tinggi tu bacana, Pak, tadi rumpu to pakarai. Ya, kurumpu itu mah perlu alabana motor tellu yang patu di samping. Itu gas lopo, bega rumpuna tapi mawani, motor dasar muka lu, setengah rako. Tanda sekolah tadi madolo pahanna. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lanjut. Aga piro? Ustaz si, ko gede piro? Iya, de, untuk ini, Ustaz si, untuk lato, Ustaz si, dua sipulung, analogi perbandingannya. Di Amali riolo mega pokaliki. Kebetulan iya papiku kepala desa, Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, jadi kongkana kasi anak tampon na melesi mente, no gimana ni boleh-boleh? Kalau di mappaturung pau. Lo kemana lo di? Makitte pangkana pakitte uruntu kalaki. Itte kala. Iseng itte kala, tegi-tegi melesi masuru makurasiri atau mega nala. Itte kala. Pada mau melesi ki buka mesti kita ya repot tahu. Ini malam mana? Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, di gongko ni pawai mabbate tamuana. Itulah gambaran dua sipulung, Bapak Ibu yang berbahagia. Untuk semua, baik yang hidup ataupun yang sudah meninggal. Tapi yang kasih nenek-nenek, nenek, dia pernah cenne kompe-kompe na bana lariang. Pakong kesel jepui lepusi lewusi, lewusi kata wana. Nah, maka dipakai te khusus, kugong kematu sicenge, khusus untuk Hajjah Halimah. Itu yang dimaksud dengan dua tungke, Bapak Ibu yang berbahagia. Khusus kepada Haji Halimah. Boleh kita kerjakan, boleh kita kerjakan, tapi tarik benang merah, tania ro beppa nanre Haji Halimah. Tania sokko nanre Haji Halimah. Tania teko ta minung Haji Halimah. Aga pale lettu Haji Halimah? Pahala memberi makan kepada orang yang hadir. Itu yang sampai. Karena ada nanti orang yang sudah meninggal menyesal. Minta kepada Allah, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Makkeda, "Puang, seandainya kasi mupatokang lisu maccina ko linoe, cina mo bawang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Losiko maga kupatosiko be maccina." Makkeda, "Fa asaddaqa wa akun minas salih." Nappa kalau massidekka. Makanya orang sudah meninggal membutuhkan sedekah kepada kita yang masih hidup. Maka salah satu lagi yang diharapkan Haji Halimah kepada kita adalah ibadah kurban. Kalau Idul Kurban nanti, titipkan nama Haji Halimah almarhum dalam satu orang itu dalam satu kelompok. Ya, ko engka maka atungkerangi. Bapak Ibu, itu yang diharapkan orang sudah meninggal kepada kita yang masih hidup. Bapak Ibu yang berbahagia. Nah, selanjutnya, oh, lebih siang. Bapak Ibu yang berbahagia. Ditambah-tambah dulu. Ya, kontrak 40 menit. Jadi, ko lebbi ro ditambah itu anu. Nah. Itu anu kecil kayak durasi. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh. Baik. Tadi nomor rekening ku kirim. Mau tadi. Baik, bercanda. Nah, selanjutnya ziarah kubur. Oh ya Ustaz, bagaimana hukumnya ziarah kubur? Karena sebelum saya sampaikan hukumnya, ucarita jolo alaikum. Iya, ku yobi kalau ko mabbaca-baca kubur, terkadang makuttu ladeka, terkadang matinulu wegaka. Bagaimana ku saka tergantung siapa yang mengundang. Pangka tonga tu tali wa kedina. Apa ini? Awe, uli-uli matu na telpoki. Ustaz, iya, iya, kada ku lapa kala tu pun mandi bola kasi poli mabbaca-baca. Ustaz, tulung mana siloka kalau masih ada kubur ka. Idi tona we matakko ka kasi. Makkeda Ustaz magello tokong kaki. Iko idi, we Ustaz, de bisa ka. Iya si buat tadi wolo idoni menu ke poli Malaysia. Di motor lego ka kasi. Papa Malaysia. Yakin kamu muslim ini. Bapak Ibu yang berbahagia. Lettunya rumah tu kubur, eh. Iya, aku mabbaca-baca ka di kubur, eh, Pak. Biasa ka makkapeddeng. Tetap dia suami nama takut cedde. Palo kasa dewe mi teka jadi siaga rona palesso. Baik, Pak. Weh, pabila ni kasi untuk ambo na ya, untuk ambo. Pabila matakut cedde. Weh, dia 5.000. Terpaksa mau ponco baca. Pak, ketemu lampi ketemu ponco ya. Sesuai dengan bayarannya. Bapak Ibu yang berbahagia. Ya, Bapak Ibu. Waladdallin, amin. Kita aja ke sini pertama kan tuh. Wih, pernah pertama. Ya, suruh dia mana pelicin, pura kubur cing. Gratis nih, cing. Gratis nih. Bapak Ibu yang berbahagia. Pura sih waladdallin, amin. Wih, mana pertama ya? Di Malaysia, apa pertama? Ada KTP, tidak apa-apa, bro. Ya. Kalau toki sen Ustaz. Baik, Bapak. Pak Malaysia apa ada tadi ni? Mali ka apa porna ku tas e? Nengka 5.000. Ya tau di pelece pelece. Ya pura siro. Genne miro tellu kubur ya masir dia mana pelece. Waladdallin. Amin. Nah, pertama pantot. Alhamdulillah. Tabe. Lisuni di Pak macawe mangaribi, makkeda Ustaz tanpa korco di salo. Pakai 20 bawang. Pas sedangkan ya tellu tu 5.000 di. Lo sekilo cilo ka perlu cawe di salo. Pas 10 bawang ni, lalu tu matu. Cepat apa ika sona. Bapak Ibu ini apa kira-kira mati lu tindo ki masa 5.000. Baru waktu ku bapak guru ku batu dong, nonton sekolah. Oh, luar biasa, Bapak. Di plastik, di celak. Bapak Ibu yang berbahagia. Matan rapi lagi, manessa. Kuku dibaca cek, waladdallin, amin. Langsung tamakan total. Alhamdulillah, 100.000. Lecce siguru kuburu kedua. Kasih lesi. Tinggi sih udah lecce. Waladdallin, manessa, 200.000. Alhamdulillah. Mau fiksi mati tadi ya, ya. Ustaz, di sini, kai, mereka lawan ini sih. Ini mengerang amurimu. Alena tuh mesti tunggu-tunggu gue lewat tunggu deh. Cu, asa be cuma mati dong, ikut amurimu tuh. Ini atoi. Apa itu? Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Itu kan tujuan taksiah, memberikan hiburan dan kesabaran kepada Tuhan yang dimuliakan oleh Allah. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waduh, wah, bonga Pak tende-tende tongen ke sutu. Iya. Nah, mari kita mengaminkan doa istighfar yang akan saya pimpin. Semoga almarhum Hajjah Halimah diampuni seluruh dosanya. Tapi tabe di, aja na musi musappa ustaz mabbaca-baca. Upagguruki pabbacana. Pa engka tu tau kade tapatihah jolo langsung Al-Fatihah. Oh, de napakkuro tutorialnya. Di awal tadi sudah sampaikan, untuk melakukan ibadah ada tiga ilmu yang harus kita kuasai. Yang pertama tauhid, yang kedua tutorialnya, cara-caranya, yang ketiga adalah hikmahnya. Apa yang berbahagia? Bagaimana caranya? Yang pertama kita ucapkan ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Jadi, Nabitta jolo ko dari sejarah bahasa Indonesia di, kepada yang terhormat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Ko puriro, makanya akkutanang asenna, iga asenna. Pa ko degaga asenna, oh, de nalettu, Bapak Ibu yang berbahagia. Iga asenna, oh, Hajjah Halimah. Summa ila ruhi Hajjah Halimah. Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma gfir laha, dipopa makkunrai. Iya ko urane mate, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iya ro ko urane mate, Ustaz, maka tu suku benco mate. Maka dibaca Ustaz, Allahumma gfir lahai. Iya, suruh benco. Nah, bacana. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu. Nah, iya, Pak, di melewati dari kali.